Kuv lub ntsej muag thiab na. Ui, npaj kuv mej khe. Yog lub tsev no koj lub los mas, tiam sis qhov av no yog kuv qhov, kuv muab rau koj siv nyob xwb na. Yog lauj, koj qhov av kuv tuaj thov tsev xwb, tsis nco qab lawm. Yog lauj. Sam Mib os, ob hnub no koj tsuas qhuav pib muaj nyiaj xwb koj tsa taw siab kawg yog. Thov txim os, cov neeg muaj nyiaj na lawv pheej ua li no lam sim saib puas hnoov ua na. Ua no cas nyuaj thiab os. Tsis ua li cas. Ua, neeg lawv dav ib yam na, zaum kom siab ib yam thiab na. Cas tseem zaum siab rau luag tej tswv tsev thiab mas, muaj ib lub nqe. Kuv xav tias no zaum siab, kuv tshem tawm mas. Sam Mib, koj tib tug niag tsis da dej tsis qaub ntxiag li koj xwb, ua cas hluas nkauj mus nyiam koj tag npaum na? Ua yus tsis da dej cas na, nyob hauv tsev no tsis da xwb na, tawm plaws pas mas li tsib dag deb tod na, da ntag, tsw qab tshaj li lawm li las. Sam Mib, xyov zaum na kuv pom koj mus ua si lawm tsheej hli, koj poj niam tsis hu xov tooj cem koj los? Ua, tsis hu cas na, nws hu os los no xwb na ces kuv twb txeeb cem lauj. Hu tuaj dab tsi? Tsis muaj kuv nej twb yuav tuag tshaib tag nrho li los, cov niag tsov tom li no xwb, ces nws yeej tsis tau cem kuv li lauj, ces tuaj kiag xov tooj.